cuci baju sendiri, tidur sendiri. Kalau di rumah Iya. seneng lihat pasangan kayak gini loh. Saya bantu-bantu cari uang. Ada marut kelapa, ada ini sayur. Bikin makan. Pantesan sekilo cepet mateng loh ya. Kalau jual nasi goreng cepet kayaknya kalau kerja sama kayak gini. Iya. Ada yang ngasih garam, ada yang ngasih udah dikasih garam lagi.